Koperasi Persatuan Waria Renon, Pewaron, magiang paket sembako di Jalan Puputan Renon, Denpasar, Minggu 8 Agustus, patut tuladin. Saling tulungin, saling kedetin, apanga ané kéweh ngidang masih makan. Sawetara ada 120 bungkus nasi ajak sembako kabagiang ka masyarakaté ané terdampak PPKM ulian pandemi COVID-19. Aksi ngedum sembako ané dadi bukti saling tulungin, apa buin kondisiné kenyat cara jani. Ené masih penting, ngilangang stigma negatif ka kaum transpuan. Wakil Ketua Pewaron Melati ngorahang, aksi sosial ené mula uli inisiatif anggota Pewaron, ulian ningalin liu wargané ané kéweh. Nasiné bagianga ento asalné uli donasi anggota Pewaron ajak iuran anggota. Ada masih paket nasiné ulian sumbangan uli dapur umum gotong royong Kota Denpasar. Rencanané, bagi nasi lakar tiap minggu kaadaang. Tongosné suba pastianga, Pewaron ngarepang apanga masyarakaté nyak saling tulungin. Tim Bali Express ngelaporang.